Ya se dieron cuenta que ahora ya no podemos ver la última conexión ni le podemos ver en línea a nadie. O sea, WhatsApp sacó su visto definitivamente mba'e la oikopáta. Ko'ág̃a ya iñinteligentementema la cuarentena oipe'apáma hikuái última conexión entero. Ñandejára mba'éiko la oikopáta ñandehegui. Ani chéne oĩko la péa la cierto, cierto iko péa. Ñandejára che nde tavy ko'ág̃a ko upéicha ndeikuaái upéicha mba'épa ko'ág̃a la oikopáta upéicha umi kuña celosakuéra iko mba'e la oikopáta upéicha. Nde tavy, o sea, peor que la coronavirus ko noticia kóa. Ko'ã ko'ág̃a ko'ág̃a la operéta hína, ko'ág̃a la ryguasu ku'úicha operéta hína, peẽ ko'ág̃a pejehechakuaántema pejapo jugo de locote ky'ỹi mba'éva pemohe'ẽ pimienta-pe. Ha pe pehe'ỹi pende evi mba'e porque ñapevendepáma pende kambyhái ko'ág̃a la pe pe-elimina jey la pende WhatsApp plu'ikuéra pedekarapa jey la normal, ko'ág̃a jacháuma. Dios te salve María, llena de gracia ñañepyrũma ñembo'e upéicha umi pila'iete umi otriva'iete hógape. Umíva ja ko pyharéipi hendúta ja ombopiúma pysãpẽ porque ja ha otra semana tohendútama ka'u guasuhápe umi añeinvita hína. Porque kóva hendýta. Ha nde ahí nde rubia Jesús ahí aipota nde yvechii peteĩ una semana umi ãchagua noticia vai pya'e reparti hague.